Romans chapter 8, verse 9. You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もし、キリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나、하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もし、キリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나、하나님의영이여러분안에살아계시면、여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ,They do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もし、キリストの霊を持たない人がいるなら、
その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ.
如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다 Romans chapter 8 verse 9 You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. 如果神的灵住在你们心里，你们就不属肉体，乃属圣灵了。人若没有基督的灵，就不是属基督的。しかし、神の御霊があなた方のうちに宿っているなら、あなた方は肉におるのではなく、霊におるのである。もしキリストの霊を持たない人がいるなら、その人はキリストのものではない。그러나하나님의영이여러분안에살아계시면여러분은육신안에있지않고성령안에있습니다누구든지그리스도의영이없으면그리스도의사람이아닙니다